Nari masaba inkanyora bana bagosoma bakambori mbabarere metienye que rusio nari masaba inkanyora bana bagosoma bakambori mbabarere metienye que rusio Mange Kamura chemwe nyora togo chakere binto igoro no de narige sakina otanya ko igwa mange Enigo ngoye para me tiene yo mwaka chakere getamwe Monugu no pare mai, e wangi na nkoro momie, e sanga tiriete, ure dia ke baki, engiti atwe, e sunte ya chache, e sunte ya masavai. Kamoranche manyora, togo chakere binto igoro, e nonde narige sakina, otanya ko iwa mange. Kamoranche manyora, kere binto igoro no de narige sakina utanya ko igwa mange Inigo koye para me tiene yo mwaka ya kere getamwe munu no pare mai di wata maumuntie e wangi na nkoro mami e sanga tiriete pure dia ke baki engiti atoi Isunte ya chache, isunte ya masabai, oyo bwa maerio Kamurati manyora, togo chakere binto igoro, no le narige sakina, utanya ko igwa mange Kamurati manyora, togo chakere binto igoro, no le narige sakina, utanya ko igwa mange Chaya ba minte bantu baito soku banyoria abana bali muna abake bagosoma bataramanya buna bone kero to kuiwonga igetamo igo ino mugaso morose munungu bali malende birende ko teli ne lirema to jalinde liwata to chama umuntia na lirende mpule bwate tense kigima bururu Wagi na nkoro momie makia banchi bare kana nere gucholi bali mugondo lende esa gatiriete ali lende ndagira yambete yetire mugondo buleti yake bakirende ali bakibikale tuleti ingiti ya tulende tujege sunte ya chache ali lende twaberanga ne Christmas tukurde sunte ya masaba igo unatoka ndeta kwa banimboria Nara itu anyorire kuruisa abantu baito bagusina bachori uno bunyakero gubwa manganaya anendo to ba yande ngora hi oke gita ya tele ngamangana ngerage Wow.